is coming at any time, but you are ready. You are ready when he comes. Hallelujah. Hallelujah. Mo ini o fonga si o au ile atua. Ele ngata o talava uma tono falele le fai mai tawato nei matu o lo tato mafuta. Mai se uso matu fafine o fatanga le atua tato te mafuta nei taimi. Ai vai ta vilingo le langi foringa o failonga wala talata lo toya fio mai. Ya ilor fetalainga Yesu o asina le saito. The harvest is ready. The harvest is ready. He is coming very soon. Watele tangata waliliu ile atua. Tele tangata waliliu ile li. Tele tangata usalamo masaili ile atua le taimi le. People begin to search and seek God right now. Before I went to Syria, Polana Dolinga, I mean, Petanga Tato you fairly. Ya ilor tala tu spaia e saule aso e leonge o leonge fia fa longo le upu le atua wa amato na utangata le upu le atua mangala tangata le upu le atua me foi le ala ingo tele me fa fia lo tam foi satani e so fa ia o le terminate all the entertainment ai sa ele fia satani pe ai alu sitianga ai lo o le tangata wa sauni mo sitianga ava se pasi mo le atua le fia. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. You can sense in the atmosphere of the house. He is right here, right now. Do not be ignorant. I want to fatamala. Awane feu o talinga e falongo. Awane ele fia vai le upo le atua mai falongo le upo le atua. Awane e fa tautee. Awane e fa mawalunga fola le upo le atua. It is about time for you to change and be ready for his coming. Therefore ele ngana tusilo lima le tangata leanga. Awane tusilo lima le stalavauna yo tafa. Langa kele ilole kai mesuya yele atua tangata na. Because people always change and people always move forward. Eo iluma tangata. Ele tangata tu mawe pese leanga manemena yai. Ai lole lo fole atua. Ele suya le atua. Mato yai le mai taimi mato va vai fole selenga wa telenganga wa faalaina matangata wa amata ona nawe fa longolongo. E fia maua oe matapena. Amata for late time ya talanoa tu se falinga mato vai me tupu langi atoa. People are searching for help. People are searching for answers. I mentioned late time in famai. Le tu oro sa ili tangata se vai la au. Ala me moni tama ala mato fasili le time lei. Ole ala me le tama tamo faya moni mo ya mato le time lei famai la langi. Ole tamo faya mai se fe au ya mato. E ora mato fa mo lalo masa ili ya te oe. Ababa aya te oe wana oe ole mato malu ma mato tali. Faula upula fola le fiafia mai so se upu fa pito oe mai ile nei taimi mala unga tu pulanga u mato yai ai mai so le mato tapena tu lo toya fia mai. Te talo ya te tala loto tangata mai so tu pulanga talau mai o mai mo mai atu rui fafo. Mai so upenga ta failangi lungo le internet. Ya pa ya le mana la upu le fiafi awana I foifua o te matua va hoia senga ruenga fala velave satani I loto I mafaufaunga o le attention o le focus ala fana le fiafi le I le suafo Yesu satani o te fale anga ina unga ruenga I le suafo Yesu Kristo. We give you glory, we give you honor, we magnify the name of Jesus. Ya vi yo fa faila fa unga le pono lo suafo Yesu ala langa fana o le tua. Fa ta oto lau telefoni me ta oto ai. A ora ta pena pena le fio mai o le li wala talata. Ai lo so sei mi la talata le fio mai o li mata to tala no le melo le lata le fio mai o le li. O le sawa fo nga o le sawa le sfainga.
e ke misia lo le rapture ko e pau alo vango le vai o le ulu sei kulo go through a lot of persecution e ke uli ke lo pupuanga e ke ngo fafikia Yesu nga ke le manga oe vai e solo ulu e venga le ka ko ka penga walu ngai vai aso ke lo pokalame sala ungai ola le ke lo kala vou faulainga sala unga sta se pokalame la solua. Many young people give their life to Jesus. La unga la solu sta se pokalame ya laka se lau tanga tang faulainga yo le vinga fo ile ali e ke lo le mele wo kupu wa ready tangata na kola tu se falinga va mai ya mi kongu ya mi kongu ya mi leanga kanga ya mi leanga ngai lua harvest ki kele ye yai lo se serele ku ai fa ola inga tangata lo nga lua le nga pa ia e final conviction so skai me la unga le upu conviction lo to tangata ka fa mo lalo change transform renew rededicate alo nga yo ifole nga ngole ami le nga mai se tu o tu pulanga talavau nga yo lo palaina se le nga la le jadi lo lang ile mana ta te mo le ola fa vau o langa mission alea oi fasi fa makia al pola ni lo mai mo mai le nga ta to le fale o la male afe ma afe la to mai mo mai lunga upenga ta failangi wa ta sine por kala bela watu mta ia to telo tanga te mai mo mai fafo ye fo mo mana mai sa so tal volta to o so ya kilani en fa no la to fa nga ina ta to live le yo la to fa pe mai mo ai ma fa nga mo la to tal vo o fa atu le AFAINA me tawa ya AFAINA se lo to tal vo ma nga mo le tua la fa mai mo ma to telo la to proclame ne me fa la to sila to le live ta to proclame ya to ifaf afa ma to mai mo ma to mai la to la kalango fa to al pone se warning baba ya tu le tu le ya so FAAILOILO tu there are 5 warnings signs of spiritual danger. O le mori mumu fai keke o le oki le mea ngai luma o le whaafikauri le mea ngai luma o le FAAILOILO e lima o le ola FAALEAGAGA ua amaka o ngā whainga pe FAALETONU pe ALOILALO e au ngāra le pōngei e koe langa i lunga lau loko ina e koe whaafaula relationship ma le li koe restore lau fia i le li koe restore lau ngā lala i le atua ko restore lo ngala la me FAALEGAGA ma le mana o le nganga pa ia ma lo ngala le upu le atua ai le ngata foi lo me tau le revival you need revival o le upu le revival po le toi fa o lo ina o le koi fa foi o le mesa i mua o le mamalu o le faunga o le mana o le maloso le upu le akua o lo fia i le li o lo ngala le nganga o le atua ma lo ngau i me FAALEGAGA e koi fia foi o le menga Lenga lang fai melo revival. Langa ole mesa i mua wale ko yai. Something is taking that place. Wa yai se me wa sui o lo langa, wa yai se me wa sui o lo kaukala, wa yai se me wa sui o lo kaimi. And that's why Christians need revival. Ale pola ngai. Momo FAAILOILO e lima, ole tencha le mela wa e o yai. Me mo le FAAILOILO mo e FAAILO atu yai tato le pole mai e mai mo mai. Sin willfully. Me tau le tangata ua faileanga sala ma le loko iai. Na whalonga leu pole atua la whaita watu. Ala ngai mangingo meia a o laku le mea lea. Kilo saa o kong. E lo au kafa. A wara kusia lima. Sina saa o kong. O nganga luelo le upu le atua le poongei. Se i vange mai kongu yaki oe. Expose pe FAAILOILO le tangata bo ina i tonu. Ngai lafi kongu.
The real you. Ngai ngofa kau. Ese male mea lea. Maka e lua ia male isu male. Nguku ma. Foringa ia fafo. That's not the real you. E pelo esfuru vai pelo sumale ono male lua sumale fitu. Awa afai tātou te anga sala mare loto iai. Pea umon tali o le malamalam o le upumoni. Ua le toe lava se taulanga moang sala. Na o le whaatali ma le matau tele i le whaasala. Ma le toa sae mo mua susunu ai. Ie o te atu. O le sisen leke iai ma le sain le Amerikeminga i le akua ma le whaailoilo le ka umai ake oe. O le kokele ngā o tupulanga talabau e maisi fori tō telo tangata temine. Ua whai mau ki ngoa le anga sala. Fai male iloa, fai male loko iai. Not accidentally, not ignorance. Ai ari tangata ke loa ngā ua e ke saule rally, whao ngā oe mo le akua, lunga i, lalo i ngā, ku mai whafore mela e whai lau whai konginga. E ke saule worship i le akua, me kapua i le akua, ki ngā ngai vai e kole anga sala ai alua iai. Me whafonga tala tuspa ia. Awa a whai tātou te loto, awa a whai tātou te anga sala, male loto iai. Pea umano talia male upu mori, longa winga, o le tangata lea. Deliberately, alonga mai le upu. Wa e deliberate alau whai ngā o le anga sala. There is no sign, there is no repentance. E leise whaailoilo whaailoilo loko wa e salamove ke mga e kuu, pe li liu, pe avese. O le tangata wa abandon, wa la foa i le kua. Ale ke ilo le lei ale kua lo mawhau ma e kalia le whaarukanga. But wa e move, wa i tisai lo loko. This is it. O lo ua o langa le ko suia. O la ua ngā le suia stangata. O la ula maruanga le suia stangata. O la ufaikala le suia stangata. O la whamawalunga le whaika suia stangata. O la ngaoia le whaika suia kwa profesala ngaoi amene. Vai fale pisa. Whakalo whai o kafa, whai mai lo lima, mai lo au. Lam whai la me malulu, ai pise ai salu au. Whai ai, la me pise whai ai sau lima. Whai ai, la me lenga whai, la me lenga whai. Ese mali tangata whai loro le anga sala e le ima whawinga. Male vai ar kingo mai so tu nau. A lo loko a koa ke lo fai le kua la ka mo fai lo langa i le li. Pau o lea. I e oki ngai ke kua le anga sala ma kua le pa mamoe. E ke le mawale o la fawa. O le ka le siele ka kapua i le kua i. Ka kai le kapua i mega ko. O le au nga le tua le ka ke nga lue fakas. E le kan wai chalan kal ngoi le upu le kua le fufia. Straight forward. La ngai tanga mai pe kau aku lo le mele pe foringa mai le ma ke ele ki for kala ngole upo le ko pe kau ora down pe kau fiufi ma kola fia ke le ki apolo menga lo fiufi fala ale nga pa ia expose sawa me fala nga lu yo le ponga wa vai yuka fa ta ingo le mele yuka nga ia lo le ya le truth menga lo winga kala kuspaia anga sala malailoa inga umanga ile knowledge yake oh you know in your own knowledge wa e lole upo le kwa wa e lole salvation this is the way of God la wala ke olai ai lole ya yuka mamoe ma Yesu ai ma Yesu vivi fa kasi ma Yesu kakalo fa kasi ma Yesu feo ai ma Yesu. He prays with Jesus, walk with Jesus, eat with Jesus, pray with Jesus, sleep with Jesus. Ama moe fa kasi ma ni fa ora. Ai nga fili ai failanga sala. Ai ua longa fala kainga o le alo le kuanga le kolu se furu aku pesiliva. Ya mai o le ngefiafi. O la kul mega fa senga mai ai oi. Wa warn fa fio le nga paia, son, give up. Son, let go. Tora, a vese, wala nga. Ya kili ai kasi va veao, lua va veao. Nga solo a somo le maka. Ala maka. Fai o kafa, o ele singa le somo, ngale solo a somo. Fai ngale somo a solo. Ngale ai fai lunga.
Ia oso foi le TikTok kai kas. Ale pupula la. Wah kiri ai. Ai asau ge ifmai. Makwa umila launga. Fai pupula. Longa lua. Ai lan makau kio mekau ki. Warning. Longa lua. Mouth and lips worship. Ka akele ke mele ke o lai male nga tupuranga leo te yai. I love you, Lord. Lalo mai. Nga le ea. Ke no penga furungu kupele ya nga le ea la sa wafu. Maleleo kele. Hallelujah! Praise the Lord! Ay ok fo ko yo ko ma mokilo muku. Ala makwa loko pera. Amen. Fa ka fa fai ele kele elo ko pera. Na falo ngolo le Isaia la fa tawat Isaia lu sumale fa sumale tonu. Ole mele ua fechalai mai ai le li. Ua whaala talata mai le nei nuu ia tia ui o lātou ngutu. Ia. Ma lātou vivi mai ia tia ui o lātou la ngutu. A ua mamao lava o lātou loto ia tia. O lo lātou matau fo ia tia ua awa o ina le I upua tangata. Kango la tongi ave esele nuu e ku ia la ukalavou. Whaala kalaka mai akaku. Ia. Ole mea lea ua fechalai mai ai le li. Ia. Ua whaala talata mai le nei au talavou ia tia ui o lātou la ngutu. Ma lātou vivi mai ia tia ui o lātou ngutu. A ua mamao lava o lātou loto ia tia. O lo lātou matau fo ia tia. Ua awa o ina le I upua tangata. Whakalo whai o kuai whai maingi ia. Uia. Whai ai pātonua. Whai pātonua. Ai wha maungia. Vai. Valu se laule. Iwa suru kau sanga bavai. Ai whekalai e sule me alekas. Mātai o sule ma whai poe valu. O whaala tata mai a tia ule nei nuu i o lātou. Ma kua sa wai e su koe kua utule me alea. Ia. Ma vivi I mai a tia ui o lātou lau ngutu. A o lātou loto o tau ma mao i a tia. Ai vai. Ngale sa waku I. Nga kuar ka vale. Mua seru leu. Ia. Ki kilo lang ke fongi po au leila nguku. Ia. Salu. Ia la amai lo. Kilo lope makawai le au kafa. Ia avai aku pe ele se kenge I ia me lei kenge o foi vi lo a fio mai ya Yesu I na fio ma uana na tele ya te o ma. Koi whai au kafa, ia la akai sao. Ala akai sao. Ale o lima. La whai mangai whaofo ke ngai kionga. Ia o tangata worshipa. Lord, I love you. I need you, Jesus. I worship Jesus. Nga lalo o lima mai. I miss you, Jesus. Wale se nga markala le siya li nga. Nga vaya kwa kenya ule mai. Jesus loves you. E alu fa pe ai fai uru. Pa ka fai o ka fai la wasa. Vai fa mal mole. Ele pe pelo le upole akua. E fa la kalaka mai vai. A saungai pe ia mo ile vinga. Pe ia moi. Oh, that one, she by you. Yes, Jesus. Come on. Hey, hey. Punga, mate. Nga awkward fale TikTok. Nga alaw mo kuha sa pasi. Maleleo kele.
Le ka ele sa ule o kele I. Sau malongo ofu mangaya. Aure le longo ofu ke lope 5 suka lape 5 kala falosai ngal kau. Sa fa mo yala ya. Kako lang ale make may makua sa ifa ko avon ngay po uma foi ya. Back to 58 and 67. Ai. Tapera é selo poleku. Right now, kay bile, lekaw kay ay. Ele kio fa mertala tu spayolo sa ile tu ye tapwa ile nganga male fa ama ongi. The spirit like komu. Nga sawa e ku ke le pole nga ku lo spirita ta pena lo loto le fiafi ta tala lo loto ile tu. Le ai ma se me ko pole. Si ile mo lima mo inyo fonga ko ngeki lo mo lo loko ile li. Le ko sa ka fa la velave ya. Ai fa pengale sangata. Vivi ia isi. Ai pe wa le ku ko riaka. Se mo kwa umi mea lava ena fai mai runga yo. Kiri fie vi. Ena fa o ala nguku. Ao le loko e mamao. Le upar kusipaya mai ao loko mkua mamao a maleku. Na falongo mai la. Me whanga ke wawa i leo langa o le skala vau. Wa le wanga i whaorkanga. Ai haru whapea. On, off, back, forwards, back, forward. Okiro. Na koe peka e umaloa. Mare tangata lafa ko afaka usanga 5 ka usanga ngasaur farukanga ke vai akule halu me ifa pe mai lesi malu se senganga langa sa fa maongi lo ngoloko kapua ile nganga mare fa maongi vivi mare fa maongi haleluya mare fa maongi fa longo mare fa maongi tu ele ka ora le uminga ko farukanga ka ora fa maongi o menga fa yamene ye fa maongi la vivi fa maongi la fa longolongo le upo le kua la ngole sikala vau a kupu fo mele e fa longolongo I a check mai fafo kupu fo nga kai ile kupu fo kai o na kupu fo kai o I makafele vivi ko ui a check mai fafo alu le checks ele ko ia I wa aya monga aya koloa ma ngufema ai maule olanga ai vai lá foi lá que minha que queriam que minha com ready way fa mole ma ko ke lor ka fo ya sau vai ka fo nga sau kipi ko oi amele ke lor kala ko malole or ku se faringa yone tao fi maulo pale ina nei fao ese tas fa kalo fa yo ka fai vai lo pale yo se ia va ya lo pale yo se ia uso ia fai la ese ingia ese ia kun le se mea kalkalo bertanga to lailo ka pale le ola fa vau la booking mo ye lo pale ave se pat se via le tua le fia longkolu warning longkolu ke mi wa ko yai young people making lots of excuses PC ke sala fongo PC Kalau pisi alfa nga excuse sal mele fai o vai mele kupunge ke le venga kalvo me venga ngele committee ska kai me ale kuwa afa ya kuwa nga pese fa kule practice la o faili pisi ya fa ku por kala mele kuwa pisi Ola o kari ngai fai pa ku mo bala. Fong fa masingo. Si dia kwale kum sorry God very peace. Kamela mala tua peace people go to the left. You make a lot of excuses. Faile me sorry I'm not available. Ala ngale upe al telefone. Ale upe. Okay. Yeah. All right. Yes, yeah. Saveu, que alma fofá. Foi a kulunga luenga le ko, pisi kalonga.
Le se kupe. Tangala koe ngā mea wala kupe. E alo le se kupe. Mai le se kai me stari ai. E whai akome. Le se kai me o ke stari ai. No time to pray. No time for church. No time for youth. Mai ngalo. Sorry wa ngalo ya au. Make a lot of excuses out of silly. E ngalo ya ngai furfuru. E ngalo ngai ai. E se e wa ngalo ngau ai. Wa ngalo ngau moe. Wa ngalo ngau fakul fale. E sau ai me vanga ke vai ka ko ready. Sau ala singan mga kuwa ngau ke fongi. Le ai ma se kusi pa ia. Upu kau kingo. Bye. Making a lot of excuses for my FAALETONU ala telefoni lau tuspaya. Engalo me ale akua, ele ngalo me orkingo. Kalau sia lo la mes kalau fa penga. Ke vela e makufale upufale latunu, ole maka vale. Ele mawe selimu. Ole winga fale nganga. So saka oso yo, alu yo, sau fafo, alu kong, oso apea, make a lot of excuses. Ele ai ma se mea fale nganga ma se mangui ole koe mau ya oe. E se mea. E o ai uma tangata fa nga ele kua, fa mangui ele kua, fa u ele kua, fa mamalu ele kua, bless ele kua, favor ele kua, abundance ele kua. E vai la walu ya fa pila. Ole mele kupu ya oi. Kusa ufaonga ele tua tangata ai lo koleanga lo. Avele wale vangai kongol farkanga. Vai kwa faonga ifole. Faonga ifole. Fa kwa sa unge ya. Kwa sa unge ya si vai fi kenge faonga ai ngai. Sa ro kanga ku kulunga fa pi ma aki la faonga mai. Uri fia kama ia. Wa lo koleanga. O fa uinga lo ngaleo lo leo paulu asia wa ve sele le ko ma malu ngai aki oi. Kafa yo kafa fai no more excuse. Wala wala nga fai excuse. Koe lua. Awale ve selo loko. These are the warning signs. Me la mu mai mori ale ko mai me ya waku por ke minge o langa tupulanga talvau. Longa fa. Lovers of worldly hours after hours after hours. Ese o mea lai fai. Nga o mea fia la langi mo na tuna naunga. Fia lo kingo mo nga mga onga. E satisfy le mga onga. Kui nga ngau leanga lo kingo e maiso lo langa kuai. Na whalonga la fai kao kore upole tua. Lua timo toi toru fai pe whamana lima. Oe whaalata. Oe so ona fai. Ia. Oe wa whaafeteina. Oe wa telele mana oi mea whaafia. Ai leise mana oi len tua. Oe wa telele lato mana oi mea whaafia. I oe. Wale se mga oi le kua. Na, fai kao mara fai mua toa whamana mole. Ai loa. Ia. E oe le nei mea. O naso e ngatai. E o mai ai aso fai ngata. A wai a vea tangata mai a lofa ia ilantou. Ia ilantou. Oe manana oi tupe. Oe lo tovi. Oe wha mawalunga. Oe upuleanga. Oe le wha alongo i mantua. Oe le wha awhitai. Oe a mioleanga. Oe le loto a inga. Oe tu mawaenga. Oe wha atua upua. Oe le taofi mana o le tino. Oe wha sawa. Oe le alolofa i tangata a miolelei. Oe wha alata. Oe so ona fai. Oe wa wha awhitaina. Oe wa telele mana o i mea wha fia. Ai le aise mana o i le antua. O koro angar kele o pulang kalavaru ke mingi ko inga mele lo ia. Ele manga ngar ko kele i mea le kua. E saulo mai umi, boring, kwa leva. Pa umi la loku. Ai a horo langa pula foi le ka Filipingo. Kangi fo le lo makua ya kangi kuai. Salamata. Salamata. Ai le kangi le nga paia. E kangi di Filipingo, fa kafe o kafa. O ele si kangi di Filipingo le ia.
FAAILAGAGA ka fa. Oile si va TikTok lo kilong eh. Fai oile si champion le ya. Ia inga ilo. Pauanga mele FAAILES. Ele fai kawa se kuspaia mai la songa fua kaula sa. Le makua ke leo kai mingaru no mal TikTok. Ya ko inga pese anga ke fia. Ele po pese fa pega ke fia. Ese pese TikTok inga le impas. Si festival ba ngale. Aquele. Na baila o pasines na katare fa ya hele me. Vaya sangre foi fia sangre be. Ali sole fa maong isangi. Maleango fa bailaro. Wale ba ka fia ku bailunga. Ale mela piko sini ngale ngala fa lo mai okanga. Ele manguia. Lulu ngakingo ya fa mai ele manguia. Kelele lo le fa pa yinga lo para palala fa yai. Mio matanga sau mare palau vale mau pumaso. Ale me fa ngar ki Apollo. Ai markaibi, fao markaibi, mau le kaimi ale akua, sei fai kau le kuspaia, ma sei vivi ai. Vai le pokor ki Apollo. Al kamalo sainga yo ngimia. Kele makupel sainga, mal makapi ile sainga. Ya kamalo yung ala apre nga, eles kamalo Amerika o sainga. Ang ayalo umaw ko pa yung chingchang. In the form of a data. Afa ka wala kwena fa yaw data ayalo umar ko. Diliw na mga fa ko pa nga fa pilong ngelo sainga. Ay oil masinga ako. Pabay na sa senga umya. Fay ka fa fay so yele vale umi. Fay so yele vale umi. Fay ngam pilong ngelo sainga aya oy. Ay lea, say mingi. Ole sau ngai sole lalo mai salu ya lu. Ole olo fang ka video la fai PUBG na ko. Hey, mayday, help. Kolu le kula, fai kula, mayday. Malamar kayao, ko helo anguku. Usula ongele fulua. Good morning, children. Good morning, teacher. Good morning, teacher. Maka longo masekasyo au ngale akua. Longa kali ngalu me fapenge. Ngali fafo. Yele o yai. Ayo ngabo kako. Arkala le usolea. La kuala o kali fasko si fafo. Ko ikikia ko sei mai. O ikikia ko fafo mai. Polonga TikTok, o le bele o le PUBG. Kua fa polonga. O longa me falonga mai. O longa me le ko le addiction. Wa pipilo loko se mea. Wa vanga, wa fiwa ka fa separate. Ma kwa mau wa fa pe. Ele kai supa kelu. Ele kai. Befanga, vai. Ako ngwesa ka iyo lang kau kingonga nga sao le upo le ako. Awa fa pe ka sei kulai ke ngofoi me fa penga. Au kala venga fa ya fanga ole ngauka. As wapi lafia kama. Nga wala ko pe alfa nga swing ol telefon. Fa nga ki pe se loku. Wala wasa. Kaya may ngay, hallelujah. Jesus. Ayaw ko falit. Alsusui mayaw mekaw mapuluma. Ay mamoy, fale lima. Tole, maya vela bao. Alay pasta. Alay.
E fa la kala ka kale nga sia mai lo ko titia ko mai. Al mele addict. Wa pele yang ia le mele PUBG. Avela fela ka kaya addict le mele TikTok. Ka mga pe po ako sa fai. Ale wa kwal me fa longo me pe ngai bang kwal ulok. Fa pe ulok ko makamakay do fa le TikTok. Le ai. Pe foringa ala ku sao ngai do la ia vai me lang pa yo sao ya. E mga ambira le fa ma wala lo. Faces winga. Change. Wai que sabe viver bem ale kwa wal le so malosi. E sabe ba ba vai. Ela kur fale ole ole. Pinga mo ele ako. Meu seu, vai le ka malo lu ti mo te fa fa pasfur. Ko kasi ya usai me. Liu ti mo te fa fa pasfur. Awa wa tu la fo ina we tema. Ina ua mana o ia ile nei o langa. Kenol ka kalo tema. Nga o makimo ke mo. Paulo. Alo wala li e wa ko li pe ka pori fo langa FAALEAGAGA. Anga makwa on fire. Fear ile li. But there's a point of time. Kasi fa mole. Mole atum. Awa wa tu la fo ina we tema. Ina ua mana o ia ile nei o langa. Alo wala ko rally. Le ko loku. Le ko vivi, le ko fia le upole kwa, le ko yesi fia me FAALEAGAGA. Wala foi mai ina ua fia o ia ile nei olanga, see? Worldly pleasures, entertainment. Ako vai ke lo ka shiva lo mori fela lo wai wa fia ya. Ako vai ku imomo tawa fo ye ku mai momo. Mai fai ngo tawa ya. Ile pole iPhone tawa fo ile le falang. Ka unga mai o mo shoki vo ye ku ai mele ka ko mo fang pia vai lima male taula male ori e vai levar leo sainga malak vai leo popokora ori e mai fai ngole ori wai fia ka sambo ya la ko male silo makuha penga si fang wingu ya kikifa ko masingalo makuha ala kifa le ori awe ki la fo ia le kuwa na fala ngoma ka ngole mele wala kalaka le fio mayo leli. Ako vai nge fole hato ka kai keming el laung ngol mele. Le ko laung ngar faringa. Ngo signals vai wa makang fa pe mai mori o le mele la lang ngi. Kelo e falo ngomele mele. Na pa wala lo ka mai poncha hiki. Ka ki kilo le mele le covid. O ko fole mai mo mai faf. Ai vai nge covid ma le usaw malesi mangai ngai isu sio le la lang. Male malo. Ku saw ko o le mele wa kupu malo kai kas. Ko fa fo I mea nga ko le kungu ila ko kungu. Okay? Ko fa fo I mea sa mo, mele sa mo. Fa ngofo ki usila. Ko fa fo ya tanga tole atunu. Ama ko var kala ko spo ya winga ya Israelu. Fa ma ya to tongo le mat. Winga ngabia e ko fo ino Israelu. Wa e lola ya wala kar ka vela. Dala winga fa makalanga le. Ole walking ale kuar ke mingai amana tuoi ole ba fa tangata fa la wala la ko fa fo ya ile tuo na tangata Israel ai ba ba ile ke mingai lo lang pe fo ringor fa mai ko fa fo ya tangata la tunu la tunu ya tangata pe ka kola power ka kan fa ka sau ka ngaka la sik sing samo ar ka ngaka la tiwo citizen le wa ma ko ye ka wala ba fa ka sau fa sa samo Wala lang yako. Lawa ko fo yar tanga sa ilong aku. Alaw ko fo yar Israel. Ese fala fay ngom mele aku. And who knows? Lawa ko fo yakam. O Israel wa kilo umay lang. E mai kawa ole waki na le aku. Umalo. Lawa ko fo. Buka ko kongol maki. Buka wa ai kongol choose. Mga kuele kay gabe siya li oi mata ole atua ole fe ngainga ka ko ngu ese ka ko manguia o ngol meta ole lofa to no by grace au inga ole me ka ole fe ngainga ole pongai nga ka ko ole mole ole fa pi nga misi lo Israel la komesia leo merke mingi fa mai la fa kali la komesia esa we mangumalo sa fa ko ilalo filo Israel esa mo pelu Sa mal ke bar sol fanguor fika malosi ai kuri mai le kuar tangata ele fa ngau se fale mai fa ngau fale povi
Ele sa mo se pelu, sa mo le file mu, ele ke sol fangua, ke la singi. Misia kon ma fawo Israel. Pa misia. E kuri mai le kuar tangata e se awala le kua. A inganga ma fuanga mo fa lo tanga mongu e se rei ma oe. Amene. Ko fa ka lo fa tangata ta fa pai wa ka ko wola wa misia Israel Yesu. Kalo mer tangata nu e se wa fa ola inga. Wa mawalo manguia o wa misia Israel la ko misia. Avele se pati mo Yesu le fiaf. Memulmuli. Last but not the least. The warning signs of the time. Spiritual danger. Kemi wako. Ele sawa. Ele ngese. Amakanga be slow malia le depart from the truth. Depart from the presence of God. Depart from the power of the Holy Spirit. Depart from Jesus Christ and salvation. Patawina le pelo lua fa pe momua. O le mele te tau ona atile ai on tātou nau I mea o tātou whaalongolongo I ai. Ne I te aia ia I tātou. Wa lunga fa pretani fa mo le ailing. Hebrews 2 verse 1. Therefore, we must give more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. Na pil fasa mo pili uali. Afa malkala ko spoya. Ya makwa nga pilar po ngai. Ai falongo ya makwa fa ko ala falongo kamu fa ngofo mo le pula kwa ma fa kingo le pula kwa fa mai. Ya ngau I meio e falongo ke mi ngai bala solulu bala sam so stay bit falongo longo la lu yo le pula kwa mala unga le pula tua. Ngai drifts away oi. Mamulu ese. Afa fa bangir fa talanga le. E ke mo le mele ko drift away pe mo le ba afa ngale kaula. So se va e kaula e vai ngai kayo. Wala ngale mi ngoi le va o le kaula. E se sino le kaula ba ese maya. Ngai vai le va fa bal mole. Pe sau se makangi pe le se makangi pe ye se afi pe le ai. E kafea le va asia o le aure ila le sambi. Me ngale ngo fa longo mela o le mele le drift away mo le truth. E le kaule loa wa e drift away. Slowly wa maka nga sui oi. Me mo mua wa maka nga ngofo distance yourself from spiritual stuff. Wa maka nga me ese me kalango me fale nga. Wa maka nga ile sawi por kalame esfolaile. Wa maka nga ile ko fe ka wole upole kwa. Ai vave slow wa fa ngola fo ikua. Ola conversation wa maka nga sui, ola ka kala, ola kalangoa. Wa maka nga sui la ka kala. Sai fia ka kala moleli, mo shele upole kwa, wa saula wa ngana wa sui. Your conversation and the words that you have spoken will change. Ka umai nga wa maka nga drift away from the truth. Wa maka nga le se kalo. Sai fia ka kalo, pai postari, fai ka le upole, wa maka nga le ko fia menga. Wa fa fonga malal pongi. Lima mea anga sala mana loko yai tivi inga ngutu mana ngutu making lots of excuses, lovers of worldly pleasures, drifting away from the truth. Siri kusa ole fia finga I mea limba engi mea lima yo le afia oi kako umal pongi ese me se kasi po se lua I lau falongolongo le pongi o le direct sa o kwale upole kwa ya oi. Me ngala fa ko kalangor kemingi. It's about time to make change. Renew ko fa fo, restore ko fa fo sielo malo sileli, makaun ko fa pengo revive. Ko fa lo wala fa nga malo fia ileli. O ba yo le fia. How is your spiritual walk with God? Ka u mele la relationship maleli. Awa nga imata ta fa pesel le fia. Ku lo ko ile tu ta tu lai. Let's all stand. Mo ine fonga me la tua. Sometimes in Mali la falongolongo ni sio me sa falongolongo talanoa ile upole tua. Ala me ya tata wole me falenganga ya fa maoni lo loto. You need to be serious with God. Ai me sia la malanga mo mua o le sitianga la upaia o le me mo ya o le fisili e te me fanya e no fo handle le melonga lua. E mwhana whai atu le whainga malole anga I mai so le manu wheaui,
Perfeta Pepelo, le Auntie Keriso, e whainai whai ato i le ai, o te ola mo Yesu, wa e malia wa vai e solo wao se i tulo. Polo mana onga ia e alu le flight mua mua le whai ngō fie. Le ai se ngaluenga te whai ana lo whātari mai tā pena. Ave ese me tauna wa ese. Nā mo ini o whonga whalonga mai. Get rid of the stuff that you need to get rid of. Destroy the things that you need to be destroyed right now. Sui me tauna sui. Taofi me tauna taofi. Tu me tauna tu. Whai me lai mana ole tu e tauna whai le te minei. Aia Paula uti sise na fiafi nei. Whalonga mai lana wha ta tausa mo ini o whonga. Mana tua tu se whaaringa lana whanau amata tua. Tamai, e anga sala o e anga sala. E whaasina sina ina o e whaasina sina ina. E ami o le tonu tangata e ami o le tonu. E ami o tonu per tangata ami o tonu. O le whisila la fiafi ngai. E ke mga o e continue pele mea ngai ki fia fia. Are you really serious with God tonight? I need change. I need a lot of changes. Wa sila fia makwa ileka lo tatalo, kwa leka lo angapongi, makwa ileka lo fia le upu. E o foi vi inga lo la vi ile sa ile amatanga. O la commitment fo sa ya te o lo le mele sa ile amatanga. I make a lot of excuses. Dad, e ki sila ia te au make a lot of excuses e ma foi no le tanga i fai tau lau tusi pa ia ma ule alu i polo kalame ma ule ni fia ia te oe. So many excuses. Tama e ele mele wo take over ina. There's a lot of entertainment. Me ia no whaalongo tala noa mai lau auna le fiafi o me ele tupu i lo uolanga o matua whaoa lo taimi. Ma aia le taimi wai a mai o te manui ai. I need a lot of changes. I need to be restored. Le atua e toi whaafo isia au le oli ia te oe. Toi whaafo isia la unga lala ia te oe. Toi whaafo isia la ua lofa ia te oe ma la fia ia te oe pēna i le amatanga. O mai o le fiafi. Upu le fiafi nei whaalongo le mai. Wala aure la watu le pōr nei. A wha maoni lo loto. I le moni ma le wha maoni lo loto te wha pe atu le atua. Mea umai e lima na talaroa mai le upu le pōr nei. E wha mea o te awhiai. E tolu, e lua, e lima. Because ele mawhaina o lafi o luma le ngai te sila e lo loto. Whalongo mea tato uso. Ele whaitau e le atua i o lau ngutu. Ele whaitau e le ngangapa ia au tala nai whai. No, your words and your conversation. O mea umai sau lau ngutu e le readinga le atua. E read le atua le mea nai nofo i te tono lo loto. Can you hear that? It doesn't matter what you say in your mouth. What matters is what is in your heart, because lango le atua e sila sawa i tono lo loto. Kamai ta vita ai le anu atu se upu lo ngutu wa e sila mama mai lo loto. See? Wa mena te olai. Fa matelo le Paul nei. It's a good night for refreshing, restoration, renew, rededicate, and revive your spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Father. In this place of worship, if that is your desire tonight, and now me to restore. Why falongo le upul ponei o oe alea. Awa te mai tangata. Sau. Sumai lumanei. Sau ma le fa maoni. Sau ma loto fa maulalo. E fa maoni lo tamai fa mama fa mangalo. Se to langa lo loto le nei fiaf. Come now. Right now. I want to teach you your tafa. Na la ngona e la amailoa. Thank you, Jesus. I bow my Tato leadership fa mole, alue mai tato de fo fa mole. in this Toa fa mole sumaya. Toa sumai. Sumai. Nana e saua si o lima iunga. Amata na fato ese. Ta umai le tua. In this place of worship, sing it together. Tala loa loa le tua. When you stand there, amata na fato ese le li. Thank you, Jesus. I bow my knees, Lord, in this place of worship. I bow my knees. Lord, you know. Oh, Lord, you know. I do lo e fato ese lo lo tama. I lift
ia me umalo te kolongai. Ele se sela upu nei po. Ele se sela wa fia mapaia. O aura le tu, I need changes. Please change me. Mold me. Mount me. Oh ya rama masia. Lord, you know. Hallelujah. Jesus. Jesus. Sila mai lo tola whanau. Tangi o le tua le fiafi. Tangi o le tama. Awa te mai le tangata. Awa te mai mai lunga nei. Mai o le upo le tua le whailoa me e te oi. Koshena mamaya. Oya rama masi tere mamaya. Cry out to him. Nana me te kolongai. Wai whalongai me lima le fiafi. Pato ese. Lord, you know. Hallelujah. Cry out! Tangi no tama! He's here right now! Oh, Daddy! I want to hear Famaoni! Ia Famaoni no roto na kai Famaoni le tua! Ko papa karamamasi tere mamaya! Pray right now! Keep on praying! Hallelujah! Hallelujah! E Famaoni no roto! Famaoni le tua! He's ready to set you free tonight. He's ready to bless you tonight. Hallelujah. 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 Come on, see you, Oliva. I want to buy Changata. Life of Fonga to an Oloto. See you, Oliva. See you, Oliva. One more time. One more time. Toa. Somebody tonight you had a breakthrough. Get ready for your breakthrough. Get ready for your revival. Revival. One more time. Pray. Pray. Cry out. Cry out. Tangi oe no atua. Le toto Yesu. Le toto te mangaloi. Le toto te salotoi. There is power in the blood of Jesus. There is victory in the blood of Jesus. Koshekele mamaya. Oh karamasia. Oh karamabasele mamaya. Oh karamasia. Oh yaramasia. Oh karamasia. See the Holy Spirit. Lift up the instruments. Lift it up. See the Holy Spirit. Wauba the talo. Wauba the pato ese. Are you ready to be free, to be set free tonight? Are you ready to be delivered? Are you ready for your breakthrough? In the name of Jesus. See the Holy Spirit. See the Lord. Up, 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 up. Father, Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Satani, Satani. Eleza o feau le whanau le tua. Satan, enough is enough. Enough is enough. Get out now. Get out. Out, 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 out. Oshekele mama. Okaramasia. Oh, demonic forces of darkness. Demonic forces of darkness. Addiction. Addiction. Bondage. Get out now. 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 Addiction. Addiction. Leave. Leave. Bondage. Spirit of bondage. Get out now. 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 In Jesus. Malabatoro Malafafo. Breathe in, breathe out. Our Tafia. Breathe in, breathe out. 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 If you feel like coughing, I follow me. Kale Fafo. Kale Fafo. Kale Fafo.
Release. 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 Perverse spirit. Leanga labio leanga. Leanga labio leanga. Get out now. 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 Hoshekele mama mama. Hokarama masia. Hoshekele mama maya. Hoshekara mama. Satan, enough is enough. Abesa uni mabalfana wale tua. Uae FAAILA. Ina toto Yesu Kristo. Power of the blood. The blood. The blood. The blood. The blood of Jesus is against you. The blood of Jesus is against you. Oh, Karama Mamasia. Yes, He is moving. He is moving in this place tonight. Oh, na may mamay lumabera sa pailangi. Oh, na may mamay fafo. Si uni berbela sa tulo lo sa tua. The devil is defeated tonight. Be free. Be free. In Jesus' name. Whom the Son set free, will be free indeed. Oh, Shekele Mamamaya. Oh, Karamamasia. Oh, Yaramamasia. Oh, Ramamasia. Oh, Ramamasia. Saudi na ifam bole. Leadership from bole. Saudi release the oil. Awa teba salo. Fafonga bale la fiafile. Get ready for your revival. Get ready la revival le kakapaia le pole. The power of the Holy Spirit is going to hit you tonight. The power of the Holy Ghost is going to touch you tonight. You will never be the same again. You're going to be a changed person, a changed Christian, a changed youth tonight. Get ready right now. Saudi na yung Vaafusuaga tua. Saudi na to leadership. When I say release, na samabali ang pamabali, just release upon the foreheads. Ilungola tombu aulu. Na release ole oyo mga itu pamabali. Get ready right now. Are you ready? Are you ready for your breakthrough? Sino Olima? Sino Olima? Up, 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 up. Get ready right now. Father, let your Holy Ghost and fire. Let your fire. Let your fire touch your people. Feel them, Lord. Right now. Release. Somebody. Leadership. Apply right now. Apply. Walk. Release. Receive. Take it. Fire. Release. Receive. Sino Olima. I want to pass our salo. Receive now. Take it now in Jesus' name. Oh, Shele Mama Maya. Catch the fire. Catch the fire. Oh, Shele Mama Maya. Release. Receive in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Take it now. Young people, receive. Oh, Shele Mama. Oh, Shele Mama Maya. Oh, thank you, Jesus. Oh, Shekele Mama. Oh, Mama Sia. Oh, Mama Se. Oh, Yara Mama Sitele Mama Ya. Oh, Shekele Mama Ya. Oh, Yara Mama Sia Mama. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mai ora ngalo ora ngaka paia le afiafi.
Awa te masal salo dengan uwe yang apa ia fasa loto. Hallelujah. Awa te masal salo. Si o lima malau tali tonu fama nuia yang apa ia ya te oe. There's nothing worth more could ever come close. Nothing can compare. You're a living hope. Hallelujah. Your presence, Lord. Hallelujah. I've tasted and seen Awa te masal salo of tau. the sweetest of Sila fia love. no loto. My heart Ele tua. becomes free. Le malini o loi macha le And my fiafi. shame is undone. Yes. E fama audio ia. Your presence, Lift up your hands. Lord. Lift up your voice. Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome here. Come fly this place and fill the atmosphere. Your glory, God is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come fly this place E ora mai oio le kakapai e le ko. E ora fama audio le tua. our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Hallelujah. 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 You are Alpha and Omega. Let's give him back the praise. Give him back the praise. You are Alpha and Omega.
Saudi alanga la uvinga. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amele ave stato pati mo ia nei po. What a faithful God. What a loving God. Awesome God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Le tua. Mato foi nei po, mato mata ilo fa maoni, ma le respond ala fa nau ia te oi. Wa si via tagata ma Vaafusuaga na tua inu manei. Matali atu ia te oi malau bala. It is about time. Now is the time. This is the moment. This is our generation. Your coming is at hand. It is very near. Wala talata lo toa fia mai. Yo talo fa pitoa. Talo ba umma le porna ya matou tapena lo toa fia mai. Help us to stay focused, to love you, to honor you, to live for you. Matou wola mo o ya sa umo le matou wola. So ne mai ne matou wola manu malo. For you mo le biinga ya te o le nei po. O le matou taulanga pati le toi fa fo ya te o le nei afia. Thank you so much, Holy Spirit. Thanks a million, Holy Spirit. Talo fa pito le nei po fa manuia e talo mo uma le nei afia. Amria foi nei matou fa te sia le nei po le atua. Tili alu mai lawa ila tau tapu ia lo fai vola utala mo e maise. Fia fa longo foi la tau ila wa fionga. Amria I matua uma le ia fiafi le atua. Amria la usul power team mai so la utafaili. Amria foi la foi pese ma leadership le ia fiafi. Amria nei matua usul le media team. E mai se le atua le matua au ngaru e uma le nei po. Amria ia Samoa e mai so la tau mai mo mai. New Zealand, Australia, America. Malo tele America mai so wai so se tafore lo langi. Fa manuia le tua ya ila tau mai mo mai e polo kalame nei po ya matou vala aule nei fiafi ka vai matou lo toto le nga ya tu ya inga ta do mal fia le vi inga e fo ia te oi ono lo suafa Yesu ole malao te oi and every God's people shout aim every saint shout ya le vi ya usai mai nai va fa mal mole Talo mai pe fa manuia le tu e lo loto le fiaf. Talo le kemare alu mai fa foi atu noi fa. Talo kele ia. Ia lo ko ku mai lu. Ia la lo fa mal. Ia. Ora tu fa fai le po. Le ngata lo talo fa fai foi nai matua sumai tala mai ao. Manuia foi le tu le fiaf tatu maftanga fa fai foi ia talo uma. Tatu uso mai tu ai sa punawa mai foi sa tatu uso mai matafele. Ava spati mo talo sa pe fo mo le fiaf. Ia le tua. Ia mamawa stato uso sa punawa le wasuma ia. Me vole fa manuia le tua ile. Mai tawa to le fa tasi fa tua fa fenga inga mal. Stato uso mai tua. Ia fa manuia vole tua to malangatu to suatu. Ia. Amal mole na so fulta to fa vengelia. Ako va ingeni mele kupu. Wo or ke mel se selenga. O le leanga o lawo invite. Kile vai kile fa yese me ngal pa wala o me ngal fia o mai kongi uma oi. Umalau saungi le koe fa mangui o e ma ku feku lo pale pa wa ngala ngol ngai fai ale ave al kusi ai sis kia bango ka on makpo kala me brother kia bango kusi vala uria le valu i fa toa oi